Mun koloq kandik saq sinaq rebaq kayuq niki eleq samping biwih ni siq sumur seno. Mu berembe jagaq entan siku, mun ketik kan mu teriq kandik kan. Oh, ndeq ie kandik kan papuq, ndeq ie. Oh, koloq tedeke temenu papuq. Napi basen malaikat Jibril, "Oh, papuq, siq jujur menani pelinggih. Ndeq makuq kandik emas saq due baruq, maka kandik saq due emas baruq aku beng percume sedekah jok pelungguh." Noh akibat dengan nangis malik papuq mame. Kemai angen, ya Allah, wiq kandik keteriq jok lingkoq jok sumur, nani karing senine tilih siq belabur. Nangis papuq malik, entun malaikat Jibril. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Amma, yang tiang hormati dan muliakan sahibul majlis, akhinal kiram, al-mukarram Al-Ustadz Fajri, hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau tekican sehat wal afiah, amin. Mudah-mudahan segala hajat pakayunan beliau, mudah-mudahan diijabah, dilancarkan, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Dan semeton tiang, akhinal fadil al-mukarram Al-Ustadz Jumaili, M.Pd. Mudah-mudahan beliau tekican sehat juga, panjang umur, berkah fi taatillah. Mudah-mudahan beliau-beliau guru-guru pelungguh tiang, mudah-mudahan tican tetap dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, singkatnya inaq-inaq tiang, amaq-amaq tiang, papuq nine, papuq mame. Nggih. Ariq nine, ariq mame. Tuaq nine, tuaq mame. Araq tuaq mame? Tuaq nine araq? Nah, nggih. Selapuq saq hadir leq semangkinan niki, mudah-mudahan pelungguh tiang polih napi aran niki rida periak Deside Allah Subhanahu wa ta'ala. Ie syarat sebab pelungguh tiang ie tetamaq surge bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Saq pertame, tiada jemu-jemunya, tiada henti-hentinya, ndeq tependaq-pendaq pelungguh tiang yaq ngaturin kalimat syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur isiq lisan, syukur isiq rage awak, syukur isiq pekayunan ate angen. Insya Allah, lamun tuah bersyukur pelungguh tiang, yaq tepatambahan teromboqang siq Deside Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nah, sengaq pelungguh tiang niki wajib hukum bersyukur eleq selapuq ruen nikmat Deside Allah. Termasuk nikmat napi aran niki, nikmat rage awak saq tican pelungguh tiang, selapuq niki adalah merupakan pinjaman mut nyinggaq eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang suatu saat nanti semua akan kembali kepada Allah. Napi niki mut singgaq? Umur pelungguh tiang nyinggaq. Nggih. Suatu saat tiang tulak pelungguh tiang. Mbe leq taq tulak? Eleq Deside Allah. Nggih. Lemaq pelungguh tiang niki pasti tiang tesiar eleq masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah seorang hamba Allah bernama Inaq Icuk. Araq aran Inaq Icuk? Oh. Ndeq Inaq Icuk saniki kenaq. Nggih. Akan dimakamkan nanti ba'da salat asar di pekuburan umum. Yuk ni tesiar, wah mati, wah. Nggih. Maka pelungguh tiang pasti akan kembali. Niki umur mauq nyinggaq. Mauq kenaq-kenaq, tatkadun umur senu adeq ndeq tesili. Sai jari sili menggah? Allah Ta'ala. Ndeq teman tebeng nyinggaq penenteng, ndeq teman tebeng nyinggaq napi aran niki kentong, ndeq teman tebeng singgaq nai, ndeq teman tebeng singgaq ime, selapuq mut nyinggaq leq Deside Allah yang suatu saat akan kembali kepada Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Sampun pelungguh tiang besumpah leq Deside Allah. Sumpah pelungguh tiang tipaq Deside Allah bahwa Allah Ta'ala pelungguh tiang beribadah kepada Allah. Maka bersyukur satu-satunya jalan, yakni bersyukur gene-gene baca kalimat-kalimat saq solah, Ibu, nggih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Niki salah satu taletang, niki salah satu beneq, niki salah satu, napi unin teparan niki adalah embas-embas saq yaq talet leq surge. Napi jari embas-embas niki? Napi jari taletan niki? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sai-sai genem bace niki nyiken saq irup leq bawon dunie, ie ndait lemaq to leq akhirat. Amin ya rabbal. Terutama kalimat-kalimat tasbih niki, jamaah. Ampurayang kalimat subhanallah niki piran waye teperintah Deside Allah, piran waye tesuruq isiq Deside Allah laksana gawe. Kadang-kadang pelungguh tiang niki sekedar taon ucapan doang, laguq ndeq taon sejarah piran entun pertame kali kalimat subhanallah. Jari laeq ibu bapak yang tiang hormati muliakan, kenyike saq tepiaq dunie alam niki, nyike saq tepiaq langit siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari langit niki araq masing-masing malaikat jari jaga. Langit pertame, langit kedue, langit ketelu, langit keempat, sampai langit kepituqan. Nggih, araq malaikat masing-masing jari bejaga. Malaikat saq pertame, langit saq pertame teperintah jaga langit. Malaikat saq kedue teperintah jaga langit saq kedue. Begitu seterusnya sampai langit saq kepituqan, Arsy niki teperintah sopoq malaikat, ie angkat, ie jaga, ndeq mampu siq berat. Allah. Meq nangkat siq malaikat niki Arsy langit kepituq niki, ngiat malaikat ndeq bau angkat siq berat. Napi manik Allah Ta'ala, "Eh malaikat, kul subhanallah." Katakan subhanallah, wahai malaikat-malaikatku, kata Allah. Maka malaikat niki membaca subhanallah, terjadi langsung ngelayang langit sekepitu niki ndeq bina maraq kapuk randu. Maraq bunga niki tan ngelayang, sarat sebat kalimat subhan. Maha suci Allah. Ia pun ngelayang niki demen baca subhanallah si malaikat saq jagaq langit kepitu. Napi makna dalam kehidupan pelungguh tiang sehari-hari? Maknanya adalah sai-sai lueq masalahan, sai-sai lueq penyusahan, sai-sai dait ujian saq berat, perbanyak kalimat subhanallah, insya Allah yaq tican ringan sida-sida Allah. Paham, Ibu? Taun kena subhanallah? Murah nggih, subhanallah. Nah, ni berembe pun juaq ruen masalah, berembe pun juaq ruen ujian, lamun kayun teperingan sida-sida Allah, perbanyak membaca subhan. Paham, Ibu? Insya Allah. Siap tegawe? Siap, insya Allah. Ya kontek niki subhanallah, subhanallah, subhanallah. Terus kalimat-kalimat selanjutnya, alhamdulillah. Piran wayah teperintah? Piran wayah nentun kalimat alhamdulillah seno? Adeq sekedar dendeq tao ucap doang, adeq taon sejarah. Kapan pertama kali laeq nyiken tepiaq Nabi Adam, tecipta Nabi Adam isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenyingken saq tetiupang ruh Nabi Adam tu. Nyingken tetiupang ruh, kepental doang ruh niki ndeq niniq tame. Sakit luar biasa nyingken saq tetiupang ruh. Napi yang terjadi? Ya ampun, pelungguh tiang nggih. Langsung teperintah malaikat Nabi Adam niki sida-sida Allah, "Qul alhamdulillah." Kenyingken saq baca alhamdulillah si Nabi Adam, langsung niki jamaah celulun tame ruh saq baru. Nggih. Nah, ya pun pelungguh tiang lamun kebasing, wajib kena alhamdulillah. Sengaq kembeq dengan kebasing niki, ruh niki nyiken berusaha milih sugul. Silaq mong kebasing leq atas motor, jenengan bae peteng penggitaq tisi. Mong ndeq onyaq-onyaq aja salaq lai. Nggih, ya ampun nyerak bae pelungguh tiang lamun kah acih. Alhamdulillah. Hah, adeq celulun malik ndeq sugul. Nah, sengaq ampurayang jamaah. Lueq dengan saq kebasing ndeq bedoe. Onyaq-onyaq lulus untuk mati terus. Ya, menenaraq aran mati dua kali. Nggih, mati sekali. Laguq araq saq mati sori. Mati sori. Ndeq mati kena mati sori. Jari perbanyak kalimat subhanallah, alhamdulillah, adeq saq selamet nyawe pelungguh tiang. Lebih-lebih dalam sopoq kitab tejelasang, nggih. Kalau ndak salah kitab niki aran Mabadi'us Samad. Kitab tu dalam tejelasang napi base, sai-sai lueq entan baca alhamdulillah. Pire kelueq huruf alhamdulillah, Ibu? Pire kelueq? Kalau dino hitung. Coba anjak kepeng BLT enggak nitung. Enggak nitung batin pedagang. Nah, bismillah, alhamdulillah, doang di taun huruf pire kelueq. Kadang kak ketua pire huruf Fatihah malik. Nggih. Pire huruf Muhammadur Rasulullah, pire huruf Bismillahirrahmanirrahim. Oh, umaq itung aja bih waktu mengaji. Nggih. Laun mitung tu gede buka Quran. Sikit, dua, telu, itung. Baik, apa janji ke mitung babun? Nyingkang kitung Quran. Am ke mitung man. Ada taun pire kelueq huruf ni Fatihah sini. Nah, jari alhamdulillah seno pire kelueq huruf? Base leq dalam kitab seno araq baluq. Alif, lam, ha, mim, dal, lam, lam, he. Araq baluq. Itung si imam lasing. Pokok saq nurut-nurut kene balu. Ndeq no hitung simen masih nurut kene balu. Andeq kak kene 10 masih amsadu baru. Nggih, amsadu andeq kak kene 10, sadu. Andeq maq hitung. Alhamdulillah araq balu. Napi maknanya sai-sai kuat bace alhamdulillah leq waktu saq irup? Dan tekican tame surge eleq lawang saq balu, bebas, alama syi'tum, terserah pelungguh tiang embe jalan am kayun. Pire lawang surge? Balu. Ane empat, unin paku. Empat unin. Hai, coba dengah kene empat. Empat, teromboq. Ye saq kenaq, laguq ndeqman tutuq unin. Jari lamun gene bace alhamdulillah, ye muraq niki subhanallah, alhamdulillah. Sambil-sambil em saq ngupi, Bapak, sambil-sambil em saq ngelanjar, Bapak, sambil-sambil em saq mensari, Bapak, sambil-sambil em saq istirahat, Ibu, bace subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Gene bace alhamdulillah, maka yang tican embe jaq langan mele eleq surge saq balu lawang niki, embe jaq langan mele terserah. Amin ya rabbal. Ndeqman kalimat Allahu Akbar, ndeqman kalimat la ilaha illallah, kapan dan di mana pertama kali kita diperintahkan untuk membaca kalimat Allahu Akbar, la ilaha ill-, ya pun perlu ngaji. Lamun ndeq ngaji, ndeq tao. Nggih. Wah, tebaraq siq kadus untuk balem. Nggih. Ndeq muah tebaraq siq kadus. Ndeq muah tebaraq siq kepale dese. Paling enggak tebaraq ni mauq bale bedah no ni. Nggih, laguq perlu no nggih. Perlu masih, karena itu untuk kemaslahatan kesejahteraan rakyatnya. Musolah-solah ta jadi pemimpin amanah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, daweg ngiring rage sami pelungguh tiang at pebasaq laseng lidah, elaq lisan. Isiq kuat-kuat gene-gene bace solawat. Daweg at bareng-bareng beselawat, nggih. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah, wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ya Allah, salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salam ala Yasin Habibillah. Pataq tenggung siq pare bali, bawaq edang taoq kendole, mut betedung isiq lampaq, mut berendang tame surge. Salat ala Taha Rasulillah. Salat ala Yasin Habibillah. Ape kandoq? Kandoq pakis beragi bawang, ape tandoq jari umat Nabi? Pacu ngaji, pacu sembahyang, salatullah ala Taha Rasulillah, salat salamullah ala Yasin billah. Mudah-mudahan tan sengaja selawat Badar niki, ie sarat sebab, ie tan ie ride Deside Nabi lemaq bantu pelungguh tiang tu leq Lendang Dacuk. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mudah-mudahan sekali lagi amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam sopoq kaul ulama, napi basen ulama niki bepesen? Ulama niki bepesen tipaq pelungguh tiang adeq wajib endueang beberapa perkara di dalam irup pelungguh tiang. Harus berpegang teguh kepada yang diajarkan oleh ulama, adeq saq selamet dunia akhirat. Sengaq kembeq mangkin masih araq dengan ndeq percaye siq ulama? Ape unin? Kembali kepada Quran dan hadis unin. Oh, tiang ye unin ketutuq. Kembali beside jojok Quran dan hadis, aku jaq ndeq unin. Ya, maka engke naman tie, sengaq aku wah taq loleq laeq keto dalem, jari ndeq perlu tulak unin. Berarti dengan saq ndeqman saq suruq kembali Quran dan hadis, oh, berarti nie ndeq neman tulak, ndeq neman tame jok Quran hadis, aruan tan suruq tulak. Nggih. Wajib hukumnya pelungguh tiang percaya akan ulama, karena ulama niki adalah ie jari genti daripada pewaris para nabi. Sengaq ndeq tuah bedait kance nabi nggih. Ndeq tuah bedait, jaoq jarak ribuan taun pelungguh tiang kance Deside Nabi, laguq masih cinta, masih percaya, masih beriman leq Deside Nabi. Niki orang yang paling beruntung, beruntung dan beruntung. Mudah-mudahan takuiq jari umat dan amin ya rabbal alamin. Napi basen beliau, "La budda alaina an yamlika salasata asya." Wajib dengan seno bedoe telu perkare leq dalem diri ne. Saq yaq wajib yaq tegel, yaq jaoq leq dalem diri dengan seno mun mele sukses jari manusie. Sukses. Sukses. Mbe saq pertame? Saq pertame adalah as-sidqu. As-sidqu maknanya adalah jujur. Jujur. Adeq jujur irup, mbe ntan jujur? Jujur wah aran jujur, nggih. Terutama ibu-ibu jujur jok selakian. Selakian kanggo ne ndeq bohong leq senine? Kanggo nape ndeq? Araq ton kanggo. Mbe ton kanggo? Saq pertame kanggo dengan mame lekaq leq senine, base kasar. Base halus bohong atau ajak berugum. Napi base halus ajak? Hah? Lekaq. Jawe lekaq. Oh, nggih. Mbe taoqn kanggo berugum semamen? Pertame, kenyingke saq ndeq maiq resen kanduq senine. Tiang kanggo ndeq jujur, kanggo najaq semamen ketike ndeq maiq kanduq seni. Misal, kurang rase pisin, kurang rase sian, kurang rase sie, berembe kakaq maiq kanduq ke tie, Masya Allah, ari, si maiq, padahal die kurang si. Berarti jamaah laki wah ajak eleq seni. Napi tujuan? Adeq saq ndeq kecewe jamaah bini, lelah meriah. No, Bapak, Ini jujur, jujur lalu. Berembe resen kandoq ke tie kakaq, berembe resen daun tie kakaq, ie pait pekaq. Allah kelelah, kaya ibu meriah penuh salaq sebeng. Nggih, salaq sebeng. Ie maiq ari laguq lemaq rumbuq sian sekediq doang ari. Ni wah mantep ni. Laguq ande naq siri teromboqan sian sekediq, masya Allah, ari siri mantul mantep betul. Meres, siri meres. Nah, kanggo majaq no jamaah lagi. Nggih, kanggo ntar aja. Nah, niki. Maka oleh sebab niki harus tebedoe sifat jujur. Sengaq lamun tuah jujur ibu bapak, insya Allah ante genti isiq saq solah siq Deside Allah. Laeq araq sopoq kisah. Mele tecerite? Kayun. Nggih. Mau pasang kentok. Oh, nggih, dewa lekaq, Ibu. Laeq araq sopoq dengan toaq. Dengan toaq niki enggaq pegawean lalo kandik kayu to gawah. Enggaq-enggaq ruen pegawean langan impan senine anak kayu. Mupas makaq-makaq dateng bangket meleten ngenem. Mun dait bowon, mun dait sumur, mun dait napi basa pelungguh melingkuq. Ie mun dait, mun betelah ngenem papuq niki sambil nimbaq. Mun koloq kandik saq sinaq rebaq kayu niki eleq samping biwih nisi sumur seno. Mu berembe jagaq entan sikun, mun ketiken muq teriq kandiken. Muq lingkuq niki nu dalem. Napi basen burung naraq angen ngenem papuq siq kandiken teriq. Nangis papuq. Enggaq-enggaq naraq peninggalan papuq baloq ke tie nani muq ape sikaq pebauq senine kayu. Ak tesiliq doang wah nani jaq mun nangis papuq gare-gare kandiken teriq. Akhir teperentah malaikat Jibril siq Deside Allah, "Eh Jibril, tulung hambe, tulung bantu panjak ke seno. Lalo bebaiten kandiken." Jari tun malaikat Jibril berubah jari kanak bajang. Tampaqan diriq jari kanak bajang, "Papuq, ie kembeq ampun nangis, Papuq? Anu baing kandik ke teriq to dalem, enggaq-enggaq bedoe siq petan senine anak kimpa." Oh, tenang, Papuq, naning lalo pebait. Entun kanak bajang niki lalo bait kandik. Pertame tepengangkat kanak bajang niki kandik solah. Kandik niki muq dandan emas, kandik emas. Ni ye kandik ke Papuq. Demen tangkatang, oh, ndeq nie tie baiq, unin siq jujur, Papuq. Nggih. Ndeq nie kandik ke tie baiq, aku kandik tie bayoq, kandik aku ie lenge, ie congang muq bedande siq lolo nangke kuning. Oh, ndeq ie kandik ke Papuq, ndeq ie. Oh, koloq tedeke temenu Papuq. Malik nyelam malaikat Jibril. Makan tepengangkat, siri solah malik kandik emas. Ie kandik ni Papuq, oh, ndeq ni ie. Aku kandik keno bayoq oneq baraq baruq. Oh, mun ndeq ie Papuq koloq tedeke. Pas ketelu jamaah mun tepengangkat kandik asli. Ie kandik ni Papuq, nah ie laloq tie kandik aku. Napi basen malaikat Jibril, "Oh Papuq, siq jujur nani pelinggih. Ndeq makuq kandik emas saq due baruq, maka kandik saq due emas baruq aku beng percume sedekah jok pelungguh." No akibat dengan jujur. Emben mauq emas kandik due. Mun naq pelungguh tiang maq model saq baruq. Kandik meninaq, ah, ie laloq tie. Padahal kandik ni bereng lejeng. Banyak terjadi mangkin kebohongan. Mbe taon terjadi, lebih-lebih di zaman pilkada, pilkades, pilpres. Selapuq pil eno. Pilkada, pilpres, pilbup. Iye telueq batur. Anu mbe lain turun, nomor setelu apa nomor sedue? Telu lain kaku ni laguq kepeng batur mung keleke. Hati-hati. Hati-hati. Karena mangkin kita lihat, ibu bapak, embe entan naq solah pemimpin, embe entan naq solah kepala, menjadi pejabat, karena yang kita pilih hanya orang-orang yang punya uang, hanya orang-orang yang banyak uangnya. Oke, ndak masalah. Anden lueq sugih muq pacu dengan bagus dengan at pilih silaq wah kewajiban. Laguq mangkin timaq jaq ndeq sembahyang pemimpin senu, calon senu. Timaq jaq ndeq puase, timaq jaq maksiat, fasik. Gara-gara tebeng kepeng mul lecok. Timaq ndeq tebeng kepeng, timaq ndeq sogok melecok doang berdose. Sengaq kembeqn, Anda sedang menyaksikan kezaliman, itu yang disebut dengan syahadatuz zur. Penyaksian. Dendeq maq bait kepeng, am lecok masih berdose. Laguq ndeq mangkin, embe saq araq kepeng naq lecok uni. Manaq taon pemimpin seno ndeq, tapi saq suuzon, laguq wah kita tahu, kita lihat, kita dengar. Begitu sikapnya, sifatnya. Mu iye mu melecok gara-gara wah tebeng kepeng, gara-gara tesogok. Berarti Anda telah menyaksikan kezaliman, Anda termasuk dalam dosa besar. Sengaq lamun solah pemimpin, lamun pacu pemimpin, layak jari pemimpin, timaq maq ndeq tebeng kepeng, wah kewajiban miaq lecok saq solah. Maka harus kita punya sifat jujur. Nah, maraq lemaq aru papuq niki malik lalo ngayu. Demen dateng gawah, mu mangkin saq lemaq aru jamun jauq ibuq kan. Papuq mun jauq papuq nine. Ambilu lemaq aru papuq no ngayu, edaq bae kance ngerumun to gawah seno. Awak ane nteh papuq, nteh kemilu ni senine. Demen dateng tu leq gawah seno liwat kokoh, liwat eat, betelah papuq nine. Ape unin? Bareh juluq sayang kau unin. Yam kembe sayang, ake meneq unin papuq senine. Mun meneq tu bawaq kokoh lain, sejam 2 jam ndaraq tulak. 3-4 jam ndaraq tulak, makan-makan boyaq papuq nine, wah tilih siq belabur. Wah nyeke ngonce be papuq tilih. Nangis malik papuq mame, kemai angen, ya Allah, wikan ndeq keteriq jok lingkoq jok sumur, nani karing senine tilih siq belabur. Nangis papuq malik, entun malaikat Jibril. Napi basen malaikat Jibril, ibu bapak, kembe nangis malik papuq? Oh, tiang tunah lalo tie. Mun imbe tu kakau ngumpe tu masyarakat kok kena malik motor. Tenang, papuq nani pelungguh baik, malaikat Jibril. Nyelem papuq. Nyelem malaikat Jibril lalu gasap sabine papuq toaq sebaru. Maka terpengangkat jamaah. Tiang kok tunah lalo tie. Mun imbe tu kakau ngumpe masyarakat kok kena malik motor. Senyum simpul. Tenang, papuq nani pelungguh baik. Malaikat Jibril. Nyelem papuq. Mata sempit. Nyelem malaikat Jibril lalu gasap sabine papuq toaq sebaru. Irung mancung. Maka terpengangkat jamaah. Muntang katang dengan nine. Selapuq musola. Oni ya senine papuq, basen malaikat Jibril. Nah, ie lalo tie. Mata sentik. Langsung ngaku papuq toaq ndeq mentang katang. Irung mancung. Bodi gitar. Ie lalo wah tie baik senine. Selapuq tie terima kasih. Oni ya senine papuq, basen malaikat Jibril. Nah, ie lalo tie anak. Lamun dengan nine tang katang lagi culuk. Langsung ngaku papuq toaq ndeq mentang katang nine so. Eh, baik. Ie lalo wah tie baik senine, wah tie terima kasih tang setono. Lamun dengan nine tang katang jaq keculuk. Napi unin nontok papuq saq toaq niki laguq. Eh, baik. Ndeq kape ndeq jujur. Laguq nani am nyelem saq pertame mun pengangkat kenine saq solah. Demekan ndeq akuqn bareh ampe koloq ketu deket mantan kandik saq uiq. Bareh demen nyelem saq kedue nen. Ampe ngangkat kemaliq saq lebih enges, saq lebih solah. Ndeq ke akuqn ampe koloq kendekek. Mupas ketelu bareh tomaq nyelem, ie tomaq angkat papuq toaq saq congaq. Mun ndeq mele aku yaq tebeng maliq saq due baruq nine nu sekeq doang tie ndeq bau siq kerungu. Berembe nih, jujur ape ndeq papuq? Hah? Ndeq jujur. Ndeq jujur. Maka oleh sebab niki, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, harus tebedoe sifat jujur. Baik yang kecil maupun yang besar, selalu kedepankan kejujuran. Kejujuran memang pahit. Sekali lagi, kejujuran memang pahit, memang pahit, tapi akan manis pada akhirnya karena tidak ada lagi kebohongan. Perhatikan, jujur memang pahit, tetapi pada akhirnya akan manis karena tidak ada lagi kebohongan yang tersimpan. Jujur memang ie pahit itu. Mbe tama jujur, papuq wah kepokes ketujur mu itu, ndeq wah bebaraq. Nani ke bebaraq ie abis 3 taun. Berarti jujur. Makin deng maaf, tak sawah hilap lae. Jujur, nggih. Insya Allah ajari dengan solat, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salat Salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna Bismillah wa bil Rasulillah wa kulli hidin lillah bi Badri ya Allah. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican selamet dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saq kedue, yang harus tiang pelungguh sami miliki dalam kehidupan sehari-hari adalah, yang kedua adalah al-ikhlas. Adeq ikhlas beramal, ikhlas begawean, ikhlas selapuq ikhlas. Insya Allah. Memang ikhlas niki perkare sulit, Ibu Bapak. Nggih. Laguq mun taq antih diriq ikhlas bae leq taq beramal, ndeq nini. Nggih? Ndeq ni. Maka paling tidak basen Kiai Al-Maghfur lahu, Kiai Maimun Zubair, Allah yarham. Nggih, tapi basen beliau, mumaq antih dengan seno, mumaq pete guru ndeq uwah salaq. Nggih, mumaq pete guru ndeq uwah salaq sekediq-kediq jari maq dait sampai jelo kiamat. Pasti guru seno celen araq sekediq. Ye sifat manusie. Dait mumaq antih diriq ikhlas beramal, jaq burung maq beramal. Pasti araq sifat sedikit tersimpan, sifat riaq. Nggih, pasti araq sekediq sifat riaq. Laguq kadang-kadang niat sifat riaq, edeq pelungguh bale, edeq belum baru-baru, kelo ngaji memang, kelo pamer gamis. Misal. Kelo ngaji memang, adeq seteparan pecu. Kelo ngaji be maeh, kemelai tu benae, kance bebalu seno. Misal, onyaq-onyaq bapaq. Kabae girang bejolaq kance bebalu jaq. Nggih. Iye base maq beniat eleq gede, bisa jadi ndaq masalah nike berniat leq bale baruq, laguq bisa jadi mudah dateng leq majelis, mudah dateng di satu tempat, maka niat itu bisa berubah sesuai dengan keadaan. Jari, mun teantih diriq tetulus sanget tat ikhlas, yaq berniat, yaq begawean beramal jaq burung. Sulit. Sengaq pelungguh tiang masih tingkatan-tingkatan, masih awam. Beda lamun para ulama jaq lain pembahasan nggih. Para aulia kekasih Allah. Beliau itu ibadah jamaah. Beliau itu gawe perintah Rasulullah bukan karena surga. Lamun masih araq ulama, lamun masih araq ulama ibadah karena takut surga, takut tame neraka, melet isi surga, berarti lamun tingkatan para ulama itu sudah mencapai tingkatan ulama riya. Ia pun terkena ulama, aulia kekasih Allah, wah enggak-enggak mun harapan araq sekeq, mun gawe perintah Deside Allah hanya semata-mata lillahi ta'ala, sebagai bentuk pengabdiannya sebagai panjak, bentuk pengagungannya sebagai pesuruh yang taat eleq pemimpin. Ndeq nape karena nak mauq pahale, lamun pelungguh tiang jaq wajar taq beniat benung nggih. Wajar, sengaq tingkatan te lain, mun taq ndeq karena pahale jaq sai mele ngaji. Ada cerita am tebarang, pire pahale dengan ngaji, basen tuan guru, "Julusuka sa'atan fi majalisil ilmi, wala tamassu qalaman wala taktubu harfan khairul laka min itqi alfi raqabatin." Nggih. Niki mun ndeq salaq hilap. Napi basen sai-sai tokol leq majelis ilmu, melinggih doang leq majelis ilmu ibu bapak, wala tamassu qalaman, ndeq jauq polpen, ndeq jauq atum, wala taktubu harfan, ndeq nyatet, ndeq nulis, sekedar baq tokol congok bedengah, mirangin, maka pahale lebih solah kance memerdekakan budak siu kance pengislaman dengan kafir siu. Allah. Kebeleq pahale no sekedar maq melinggih. Am paham dendeq. Ndeq mah tetuntut paham, tetuntut surut boyaq. Lebih solah saq tokol sejam eleq pengajian. Dendeq maq nyatet, dendeq maq jauq buku, dendeq maq jauq polpen, apalagi maq jauq. Laguq perlu masih saq bajang-bajang, santri-santri nyatet sengaq ilmu niki bagaikan, napi aran niki, bagaikan kijang hewan yang liar. Kalau tidak diikat dengan tali yang kuat, maka kijang hewan yang liar itu akan mudah lepas. Maka yang menjadi talinya adalah polpen, buku, catet, lemaq demen toaq. Tiang masih penoq buku tebali. Buku-buku saq laeq sanawiyah, saq nyatet-nyatet ngaji leq guru, demen bukaq mangkin enget pesen guru. Laguq lamun ndeq nyatet jelap telang. Ape basen guru kelaeq nu? Araq catetan, bukaq. Nah, inilah manfaatnya. Nggih, catet, ikat dengan baik. Laguq lamun wah lingsir maraq model niki. Sekolah doang laeq ndeq mauq sekolah misal. Wah sekolah ibu, saq uwah sekolah jaq uwah. No kan? Ndeq tesuruq sekolah. Ndeq tao nulis, ndeq tao nyatet, laguq sekedar maq sugul melinggih doang. Masya Allah, pahale lebih beleq kance dengan memerdekakan budak 1000, kance yaq Islamang dengan kafir 1000. Wah maraq mauq tame Islam 10 dengan, ibu. Sekeq doang ndeq tuah nggih. Sengaq beleq laloq pahale dengan saq bau tamaq dengan jari Islam. Laguq mangkin ngaji doang sejam melinggih. Iye pahale, iye mut perangan, mai kelo ngaji, ya Allah, lengkaq kedoang titung. Nggih, ndeqman mauq pahale besalam, ndeqman mauq pahale tatap wajah ulama, sermin, "Wa man nazruka ila wajhil alim khairul laka min ibadati alfi sanatin." Sai-sai wajah tatap wajah ulama, sermin wajah ulama, pandang wajah ulama, lebih bagus daripada ibadah 1000 tahun. Allah. Nggih, ya ampun, pelong ngan bae guru mesenu. Nggih. Ulama-ulama, datuk-datuk lingsir pelungguh tiang niki. Ya ampun, lumbar lalo ziarah, mane-mane lalo jenguk guru. Napi jauq, jaq jauqang gule kupi. Mun bau jaq gule doang, adeq saq manis ilmu maraq ntan gule semua. Girang boyaq guru, Ibu? Cerite Datuk Lingsir nyiken kurang sehat, ndeq leboyaq. Nggih, wah ziarah, alhamdulillah. Mau peler, apalagi entiaq bau besalamut sirup iman ulama. Ya Allah. Sengaq lueq mangkin kene bid'ah. Kene Nabi uni ndeq kanggo salam sujud iliq gurun tuni. Mana dalilnya? Ada dalilnya. Nggih. Ini ndeq kanggo sekediq-kediq ndeq kanggo. Besalam kance guru mut sirup iman ndeq kanggo. Om nyembah nyokor sujud aran leq guru biku ni bahwa syirik lamun sujud leq selain Allah muni. Nggih, bukan itu maknanya sebenarnya. Mana dalilnya? Nabi laeq nggih tesiruq awak. Nggih, tesiruq poset. Tesuruq bukaq kelambi. Nggih, mun tekapung tesiruq apa-apa siq sahabat. Napi basen beliau, "Melet temengan surge, al mar'u man ahabba," yang tame surge dengan saq sai samun cintai. Sahabat niki sangetan sanjung leq baginda Nabi, sangetan cinte leq baginda Nabi. Ie pun bau sampai siruq apa-apa Deside Nabi. Bosang Deside Nabi, badan Deside Nabi, mun cium ie syarat sebab tekene, ni ahli surge. Berarti pelungguh tiang, ulama kita adalah pewaris Nabi, maka kita harus takzim dan menghormati ulama. Niki hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saq terakhir, saq wajib tiang pelungguh sami endoyang dalam diri pelungguh tiang, basen ulama adalah as-sabr, yakni sabar. Insyaallah lueq masih nggih, araq sabar, araq syukur, araq ikhlas, araq istiqamah, araq ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Lamun tuah sabar, insyaallah, wasta'inu bis sabri was shalah. Sabar tebeng ujian, sabar tebeng masalah, sabar tebeng penyakit, sabar tebeng bemadu. Tepemadu sabar. Mele tepemadu, Ibu? Ratu-ratu ndeq uli nyurah. Oh, takut lalu. Tiang beyau nih joraq Ibu doang. Muk joraq anjaq ndeq tetu. Nggih, muk joraq. Insah mesti bali seni unik kene. Mesaq insah kakak. Aku itu am kanci kene gadeq araq kecil meraos. Mun langsung perituang ke jagura. Allah. Memang ndeq araq dengan nine saq mele rela nggih. Ndeq araq mukaq dait tiang jaq badeq paling julu. Nggih. Nah, niki oleh sebab niki hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, harus pelungguh tiang rajin-rajin beramal soleh. Igtanim hayataka qabla mautika. Nggih, rebut, berlomba-lomba, persiapkan diri dalam hidup sebelum datang kematian. Napi saq te persiapang? Tentu dengan amal jariah, dengan hal-hal saq solah. Insyaallah, lamun tuah putiq mut gaweq, putiq yaq dait, mut pacu beramal, pacu yaq dait. Sebaliknya, mun jadik irup di bawah dunia, maka jadik yaq dait tu di dalam kubur. Mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oto bahentah tuabian niki nggih. Tiang malik araq acara ngawinang ke niki malik tu timun sibat. Nggih. Timun sibat niki leq Gelondong Peraya Batu Jait. Nggih, ye taoq ye ngawinang mangkin. Nggih, mudah-mudahan araq manfaat barokah napi yang tiang sampeang. Nggih. Tunas ampure beribu ampure lamun araq tutur hilap bahase saq ndeq sopan, saq ndeq bagus. Mudah-mudahan ada manfaat barokahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi bi ni'mati tatimmus shalihat. Hamdan hamidin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan mustaghfirin, hamdan ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da haza tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. Hassantu nafsi wa iyyakum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu anni wa ankum as-su'a bi alfi, alfi, alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la mubtalan illa sallamtah, wa la faqiran illa aghnaitah, wa la jahilan illa 'allamtah, wa la aiban illa satartah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma nawwir, Allahumma tawwir qulubana, Allahumma tawwil umurana, wa sahhih ajsadana, wa nawwir qulubana, wa tsabbit imanana. Allahumma ja'alna min ibadikal ulama. Allahumma ja'alna min ibadihis salihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlikal azim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lana.